Nod stadéir seo, beimilig fechant Conas Físeáin SúilSiar Úsáid chun cur le a chuid bhFoghlaim agus le a chuid stadéir. Is múntóirí a bhúnainn scolann na lán Gaeilge agus Gaeltachta a tá tar éis gach Físeáin a hafad. Feiceadh sibh leathanach clúdaigh an Gaeilge thimplí tholéir a léiríonn cad a chlúdófar sa Físeáin. Úsáidigh na múntóirí tanga tholéir ach cloisigh sibh termí riachtanacha donna scrúdathe freisin. Is féidir na Físeáin a Úsáid mór an slí, seo chuat cuaig hempla. Bhí tú ag cluiche nó ag comórtas scléip, agus chailte amach a rang chinálacha cargacha sa tíreolaíocht. Tuaigh Físeáin órán acuimre cuaig ná déag dit an méid a chlúdaigh de bhúntóir leis an rang. Díomh chuide tásúla an ghfuil cursaí go mbeidh libh go léir inniu, san níos an seo sí bog. Úsáid atá ag íolchach ná smuitiú íolchacha, agus tá íolchach le fáil sa bhfoireann nó imireann an chláir. Sampla dó. Tá tú ag olabhú do réamh scrúdú nó do bhréag scrúdú ó teiste san acnamíocht bhaile, ach na dhearna sibh na mianraí ó hús na cúga bliana. Úsáid Físeáin ife mar bhunús an SúilSiar. Bhuineann an Físeáin seo leis an mianra éireann. I níos stadarí ana bhar an chuid seo, oxygen ag gáil timpeall an corp, éirí an daoine ionta bán in san aig. Sulla dtugann tú aig ar cheistena I cuis nó ceistena scrúdathe. Sampla 3. Tá tú géireadh cleachta dhéanamh ar an aimsir láireach sa Spáinis, de bhór an nuirt do bhúntóir go mbeadh sé ar scrúdú na nullag. Ach, bhí tú as láthar an tachtan sin. Ná bhí bortha, tá Sophie ann dit. Ceróg siise leat tacht suas chun levéil. Hola chicos, espero que estéis bien. Hoy vamos a hablar sobre el presente. Leis, ní caiitú é sin ará Spáinis, ach má tá míid ag réimnú é tá míid just chun iad a chuir isteach a gcóirniu. Bhí tú go bras a rang mata agus de bhúntóir ag clúdach módal mar a bhaineann sé le hibreacha go pléascacha. Agus bhíonnig siad go hon soléir é. Ach, tá go lag bhisnach ort nuair haon tú a bhaile agus tú a gobar leat féin. Ní féidir leat ceist na cosú lo siúd an rang a dhéanamh i gceart. Fad AB, cílann sé sin céco fada is a bhfuil AOB. Lig de ró sin an mó a hispáint dit, agus an sin buin trí las ceist tú féin, so le géantín tú le a bhúntóir nuair a ilann tú ar an seomar ranga. Sampla iver a cuaig. Feiceadh sibh níos mó agus níos mó réitiigh Físeáin ar iarfáp ar mata don tráthóisreach agus don orteist. Rounnig topic den abhar nu, oscail ceist, stop an Físeáin agus buin trí las tú féin. Fé cuaig gnálavéil pop ar a dó ceist a 3A. An sin, fecha Rebecca, ar Jack, nó ar Cléana, ag déanamh na ceiste ar agla go cúnamh uait leis. Níl an sin ach samplaí, tá mór an slí chun na Físeáin ar SúilSiar a Úsáid, agus trí chleachta tuigh tusa ar na móine is fear a ar an ditse, agus tóigh bhar múntóirí tródaíomh chuma. Tá súlagam go gairíonn cuid de sin libh. Bear bua.